Mwengu kongae Omwana wembe bakaboli omwana mwengu kakatebi omwana wembe bangae Nombe nyete nga baito Oche tunde babangae Tenga kelitoke moiwe Onchumulikira muno Ndizi TV na koreterere sabari ntambike gima hasto kunyara kurigereria igoro muno mugusia amanyete ebintu mbiro mugusia bwate tochakiro mu subati osomongina tomaka turigereri bono igoro yo musacha bwenka ebintu abwate ndo abwate birandre our tools of mugusia monchumuligeria ebi ariko tumekara kurigere magayana ni go twekire asenseme na manga ambassador resource center ejibono ere Mwanyagetinge Heritage Center Museum aige bintu biga corona obire no to chukurigereria nabo ngakina wego ndo totale naende turigeri chingiti kolenda sebono ego ndo chukurigerera iga igoro yebintu byege koro ndo abatende gekoro kwa enkuba egento gekoro kwa kiage ebintu bikoro kwa ebintu nebingo mwacho murigereria enyakaruga enyangeni ndo abwate buna matimo chinsara ebintu byonso mwacho murigereria no to chukubirigerega iga kanchi kumirana nabagaka bwato manyigoro yebintu binane na kibyara gutumeka toska mbwate masema sumurubuli bwechingekero cyumugusinyira bokondra gutubwatia wetere nsemelie mtandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na wega nsemelia YouTube na bokotora buna Ndizi TV News ya masema mwacho murigereria na kwa nsanga munaye togenda munaye twesomye ebintu biga asobuime tunyare kumanya na hagati ebintu biga na kibyara gutumeka na ndandake engenji yaye nereretera nankro kwa Vincent Onyancha sangana nchi mbwatie Yes, Mugambi to Nyanja. Karibu, asante. Karibu. Asante. Karibu sana. Asante sana. Asante sana. Wewe mubegete style getengi ya kabisa. Pia tole. Aba kuna wari kwa soka iga? Na wari kwa soka iga. Asante sana. Nagoke wikasensemeye andaka munatumanyia mange igoro yenseme ase faida yumu Ndizi TV nabugo tumanyise mukiyetole. Aiga igotole esebuli ya Mwanyagetinge egotoka egodi ya manga. Manga ensemo ya Kitutu Masaba constituency ere sorosagia rwa Nyamira county. Nyamira ebuli umuntu akwe webuli buli na ebuli ngentoki ebuli ige nasa abantu bari kumira na kare lakini sekerero ne museum igobone ne buli lakini aso muntu bwe songo museum andake nkirema ima eke usino keirega ebintu byege korono birega biri byasirire rero tokare gutumia chisuguri twatumia hotpot ebikombe gujya chitamus yeke usino chira chi fridge cheke usino chira amariogo yeke usino arega mbake ge korono omugusia rwete gari misiri agaikaga ibintu byonsimbira asifade mu Ndizi TV nabo gotebana kigoruka secretary auto kumanya togo chake no yetu kunegambe tumanye ngo togo sanga monere asamari eta ngorko Stephen Ongondo bono gaiga no turase kiombe yetu kya Mwanyagetinge togenda kubulisa abana baitunga ngakige korokiare Stephen Ongondo andake tutebetirie zatana tagana nanje ngorko Daniel Manwa nanje no mugaka wa kiombeke kya Mwanyagetinge no turatonya kubundisa abana na kike amugusia kinete ndiamono sana asante sana tutebetirie na twa ndiamono oyo gakurukwa George Nyakundi omwana oneria magoma muswati bonderi onyandonge na Charles Nyakundi mumurabu onsongo musto michira chiro gatumba yose ukimonge abasweta kuruga amanga Nyakobi kondo asante sana mwanchu muligire buno no kwigure iko tiga tukwarigania sumururi w'ikingekero cy'umugusi ekeronde nabagaka tuko gusanga tukwana manga tugereya manga igoro y'umugusi amune bintu binde binge ego tuko cyakera se nyumba y'umuntu naturigire ibintu umuntu nabwate umuntu nabwate kerandi umuntu nabwate ensio umuntu nabwate orogena nabwate binde binge tumaye goja nsemo yo mugaka sentunde yakabere turigire yango igoro ya matimo ibirwando byo mugaka amune binde binge tukuriga se tukurira sumururi w'ikingekero cy'umuskora twale nkwana kuburi kondo wense nabo turekere ujumbe gwetera se namba yese mwesera screen ya umwancho murigeria onyare gusanga nagotogoreke gusine kanuruneke gareta lyon stramanya kurenda ali strate na sotamanye no bwatiri bagari yabene ko turekere ujumbe yao nabo igonyare gotogorora tuska
karibu sebulie ito bwate bintu bya Mwanyagitinge. Mwanyagitinge no omong'ina enting'ana ole kobekerwe Getinge n'abagusi bonsi no barwete ese omong'ina oyu ole kobekerwe Getinge. Kagera tukabeka enyumba eye ekaba Mwanyagitinge. Ekaba Mwanyagitinge. Bono asing'incho yebiro ni chinsa togani kumanya mange ndoche na andake nabo tokunyara kurigerena egentongera oro no Rwambo oro no Rwama gokoro no rwagotire gabu nabo rwagotire buna magokoro bisieri omasa kwambuka kuja Nyamakoro tosobe yare Nyamakoro torogoro Orwambo oro no rwaye twarendiriga no rwari rwamage Orwambo oro na rwarengeri chambe yomugusi ari bari kwanekera obori bari karama emba nebituma so eri nari chambe ryarengeri yomugusi riganiri chambe ry'omugusi ryarenge ko Orwambo kabisa ko no mwanchu muligere ngate na kwaligereri Orwambo na rwarengeri chambe ry'omugusi andakira ngo tumekwa asoko nyaro gwekerania na kwanekere bintu ya mono ebintu ebiro ndoche na ebikuma kikubwekana ebibwekaine abakoro baito n'abatoronto na batwa ebintu ebi bagoki n'umoroberio yo Mwanyagitinge bakatoretera nainde naboroche na chindo ambechi ne chinkoro mondo nabagocha kutigera ronde gaiga oro no Rwambo still no Rwambo no kokotana kiga rutabwati kokotamage amagari yete igo Rwambo rwanto kutija upiro onsipi nainde rwakweske bya rwatererigwa rwakong'a enda obori bwito mbogo iteka andako Rwambo na kura crossrongani esa nereye gose kubwati ntire no ndororo nene ndororo ke osese cyarengeyemo esa isinjarengemo esa isi ekoraga omuchina kiung'ana omuchina oro omugare naende kare omuchie kare orengo omugare abantu nabange bare kobo abantu ebimeri bare gusimeka nebinge lakini ekero oraye omuchiora omoke noro ole kobo omoke utabwati bantu bange nabo ole gutwara akarwamba akenye buna akarwamba gake ase nyinche chinsa ndoje tubwate ebintu mbiribira ebintu ebi nebisanda omuongo nole okorukwa omuongo bwekirandi noro ole gosimekwa ebintu ebi byamanya konachyo ekero byanikeiru byarosi bwegesanda negesanda nakyo kyarenge egekombe ky'omugusi nakyo omugusi yare konywerera ngoli gosekera omuyegore emiyege ekero yare koba ntwabwatera ngoli eri yabagaka ekorukwa amarwa ebusa squeeze mwariro ke busa la kimugasa lyake kyare busa ngo bekwere squeeze ebintu gitetu tomayeti ngai byarwa lakini amarwa ali amakoro igarenge indagira yokokini omubere ebi nabare konywera ayibare gutumeka igyo bisana nabengana ne ekombe ky'omugusi kabisa ebikombe rende bigasira wane go tubwate ebintu bingaho bikorukwa yani ebisanda bigasira tubwate ebikombe bono andake ndoche na ebintu nebingo bwatega kakiga ebintu biro bege to chimate madra midike kale muma eto umugango itorero ngoko bokoiga nabo bachuga ongeke okoboko kale nebintu ebitware gutumeka eke na kike buruko kyomugusi kyare korosi obukima omugango neke buruko ne ntaka musende bire etaboto omugango no yoekerero unege kombe negesanda omugango no yorero eke na kike buruko elieta li omugusi igokurukwa na kike kurugero obukima bwobori na kiga ndekera rwobukima hano egepindi kende koboja ndobeke nsa toreta mongina toruge mbako bokima boki mwancho muligeri bono around ende togochaga ntundende kwa iguru toruge obokuma omongina na cha so gochaga ikigocha notara tozote wiki ocho mwancho muligeria torugo obokima bwabori neke burugeke tumanya na kyukuma bwarenga korugwa bwabori ainga tyari togochigokora asomurori bwechingekero cy'omugusi patabiriko yo kuruga ikyaro tumeka kuruga kana n'umugango seke bro
ya omuganga ore ngororo omuganga ore ngororo oyu noro ekiburuko naende gore korusi bomote omusabakwa omote onde ninche ngotoro kero kongire kabisa emeri yae nabeko baiga bone bi squeeze emetiokteyo etwanyora nabere iga erete iga karibu nerie gekoro yaitiru na mario gaya mose siareke kenyambi naragerire emetiokiere mereguga ulingo munene maiga sobete binte bin kentuke ekene getono ekene nake koseke guru ekeguru etauti nero gatiye getono nekeguru size Paul size yegetono nekeguru lakini tari yabu kiari kugachu yaya ekiari kugachuriko urugoro asakuru kwesangina sangina nere yari kubekuka asomungina guchwikaranza ngochikorora muri sago ikaranza obeka igoro ngate litoja korosi obukima no mugoja koresa ngine yusebekire sebyari kubeko aigeto begete temporary byari kubekwa kurumana nitubwate gento kende ni ingata ingata eye eyari gutumika mara kabere ekero twari guchiroche kiara nabamura nabaswati ngwenda barengeroche oyi amachi enyongo twari gutumia buneje enyongo eyo nyirigereri biye teri round inse nabego kobeta ebaije kuwate ekiore igora etware korosi chingatechi kwabeka none omungino beka bwagenda roche kuya amachi ejidero egasi ntangani kobeka omotu twateka liuga bono gwetweka rende abangena bari gweteka abaiseke kara koroche bono lakini mujinoro tabwate baiseke abamurana bare kogenda roche mogo kunjara na baiseke betweke nyongo chia anya baya baiseke mbayo muchuri yongo nyakana ya rengena mujigete baiseke mbayo omurano ale abigete ngata yaye mutu etweka amache bono njarenge gento kebe mosacha gwetweka ochiroje na macho chuimuke haya ori ogoja gukwa na macho tayo nabo wetwe iko musala kucharengeroche nguchi nyorete mu muromi nto monene achiete rinde uchiroche mata ese gachiko mu minyoki wocha ese omongino ndokoro kubikoro akabwato kenyongo ekabe bisana igariete biboko tikagote bipole ne biboko ariete angiagure biboko kanese se watire nyongo ngitoja gutumia watire nyongo ese se ko muromana merere go ese yibono ekero egekoro ese nyari koruma muntu achachigo kiyari gokoga obuno obwoba ekora kanata bwato obore muburi bwe mugusi ande ngochikogote bitore na kyumuntu ari korosibwa mpaka olema bono asante sana mochi muligire moto tokosanga mwana gukwana mange igogwateba eya kabere ene yo motwe ne ya kabere ne yo kobeka enyongo nse waterekera etegwa eyo nere sababu yae ya kabere yengata omaite asanare tokora sireri gusana hekera tokwana chinyongo bon echini chinyongo sikirige ntongo batereteri yae kirige nto moraria go kirenerie tari yae nande go kirene gasi yae ke gokora sukango ojo mugaka ora manyama ngana ndoche na kirige ntongo bate gasi yae kirige nto kirene gasi yae tochakere ndo njoma teno chine chinyongo kirige nta go kirenerie tari yae nande kirige nto ke bwate gasi yae ke gokora ngento kike bono bwate bigune nyongo iyo ekogenda nengata buna umugaka agotebirie ingate yare gukora kabere nere nyongo enyongeye nigo yarenge kuimuki guchiroche yareta amaje lakini ekere yaretire ninkoro kinande nyonge ndesa ari ngocha umurwa enyongeye ga yarenge furiki yo mugusi ene yakoreta kuroje ene yakoreta kuroje abenga nekebuyu bono kiabo nekebuyu lakini bono kego ikanyomba asinara kumurwa asinari nande bona kumurwa nyongo ya muabe nene ona macha we ukurumaria ngana aro kunywa na barakugukura magina soko kendo akendete nero yarenge furiki yo mugusi furiki yo mugusi enyongera yare koroko furiki yo mugusi enyonge yabone ko kendia macha enyongo eje wachira rochera toratere kansete ko kendia macha nero na bego kendia lakini ndi buna bono rero rocha kerere metungi yachire
erie menene ngareta amache Umuro omotungi. bono ona bari akabire na bekoretwo ne kibuye keke mbona nabo kego mutungi orego bono ona bari arenge buno mutungi omoke lakini ana bego kendia amache ne nyonge nene yari gukendia nditandira muri gerega na boy bona bari likire nyongo ensiongo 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 ndabya ngo mugaka nakundi byamono enyongo nere ensiongo chinyongechi ensiongo nero embiru nero nenyongo nero echisato ensiongo embiru nenyongo enyongo ningi enyongo nero yare koba bune muambio mintateba nero yare kobe fridge ya nyumba osogo rusia machi kwanyu muntu chire ko muragabu nereye nende yare kobe kwe kona yaye yekirete igo chine nake chiekerero echi yare koba chinkake chiri yare gochiruroche embiru konyerigitokare toje tobeke gabu enene kabisa ensiongo nere tomae gocha ensiongo na kibona ntabuti kero kati ensiongo ne nyongo aya enyongo nere kobekwa machi ensiongo nere ko ekoreta kururoche enke okay nere enke naende nere korukwe nyongo ensiongo igo ensiongo ne nyongenke enyongenke kali yakoreta amache eri ne ensiongo ose ne nyongo achiche acha umuruarai acha umeru ensiongo twatebana ensionga ereta amache au moru enyongo embiru na korana nyongo ketene ene sana ejibona nere embiru ne amarieta aria aibacha ari mokoroka chiniki ne musomo nolionde amarieta na mange egento tobwenete komanya nainde ngelina bakusimba abwate nyongechi mbare korosi nyongechi chionsi echirwete bogere bona ekero gotebana ekeguru abagere bakoroka guru tukadorokane ekeguru bona ekeguru negetone egeke nkire mwina ari ngokoro kinde ngobona yari kubikwa maru yabagaka bari abakuru okarwitire enyakaruga nere sto yari kubekwa obosi enyakaruga tari korwa obukuma yaya nero yari ngesto yobosi obosi bokoreta bumurumu bwabekwa gabo kali sikuza nda watenda wakobeka obosi yaya nero yari ngesto taende nerenke yari kuruga nabo chiabwekaine lakini nero yari kubekwa esto yobosi bosi mbware kubeka getonga kiara ndu abwate plastic ebu bware kubekwa gabu esenyakaruga twama yabo twari nyangini yakora njema ite nyakaruga niyo kurugo bukuma yaya nera esto yobosi ngitwara tume kurugera kuruga ngyo kubeka liko kwaruka kaka ndu abwate suguri abwate suguri enyongo nere enyongo twari kurugera enyongo na kiyo kuruga nyakaruga nabo erieta nerimo lakini erieta ngogotebinde tutarakora omoroberi oyo gegeri arachirake tuzabanda tukori kwa bono tomae gocha ekene egetono ekine egetono akasi ni akuna agake gakorukwa egetono mate kangeke ekene kenene ekeneke agatono nkari agatono naka agatono naku tigu mwanchu muri turakora kya agatono mate nakanyongo akanyonga gake akana kwa getono ekene getono ekenene kiaye gikurukeke akakarenda akagake ni kemunu narigeze ngorigie ekemunu nathie kwagake mwakare gusibira amaru lakini mono nabang'ina bari babegete bitinge bakoreta amache gukora kitore nyongo bari kumura akakorenga arenge kabang'ina naende nabari kutaheruga osiba ogenda uchisiko chiko komeni bari bandi bari siko kiara bang'ina bari kunyumaru saba gaka bari egasiana ne yeke mununga ntoki ekemunu iko kenge bakuri bono bakuri ya rero nero yare kubekwa umusori kuno umusori tokora abeke umusori lakini namarua ari kubekuga kiria kenene kiabekwa bukima bono ora ndeto gochaga eto tuli mu bwobori
kabisa Toro kianza kwanza tokuburuka ande tuguri Ndeke kingo bakiarenge furichi yobo kima. ntende tumwago bino anywe busa Muraria ko kuma ko bwarugirwe ko rumambe bwabekirwe ke no cyo buri kinsa 12 cia morogoba okonyora buri bo murero buri bo murero Keke korosigwa. eke useke mu eke munu neke nabo ikorosigwamo Ngero style engenjogete. Mbeta liko soime. Nandi kiama ko bekurumsaka yo. Akayaka gagotanga liberera ndi gutama. Ono kero kuma bwa bekiruma igabogori. Nabo marogora jonyo rebo bwate liberera. Ekiagere getijire bono kenge. Era bona neta mos. ya utupoti Ono kumolema. No gendo tare uchi maroba bado bole liberera. ekeneke munu mwancho muligeria ngo charo iko wanga wateba ekeneke tono na kitogoranda eke munu tuateo eke na kitu wateba neke munu kerosiri togorete korubogere gitareka tono egetono neke nene bahaminto ekeneke munu kana ono na kibyaso biko beke munu eke munu kiaitu kiagusi ne kiabogere ekeneke munu aso mugusie ke munu kiana kiake kiako beke nene eke munu kiarukweke nekene eke munu keroseri amaraba keroseri amaraba lakini ndugu singu tumatwala ngende kabisa tutabwate no beko mama bukima mboko beko abuya aiga nerongoli na marua ene tamos ene gakombe giyo kunywera irongoli kose amarua na bako beko makeigo gabo wanchumurigira mungana na arai toma ego chaga turagenda tambe ebintu mbindate turakwandira ndwate ndike korukuna enyang'ini mwana tokwa ni nyakaruga yako bacha yambacha enyang'ini ndende gekora nja so kumanya kwane kuna nje manyete enyang'ini eyokoro ching'ini enyakaruga niyo kurugo kuma wangani nyakaruga tete kurugo kuma enyang'ini ndende enyang'ini ero ne ching'ini kabisa chinsaga no chiare kobekwa dina gunori yare kobekwa umungo no ore kobekwa rosubia bia twaruke yani ya banere nyang'ini egasi ya no korosia ching'ini nagia koroko nyang'ini njarengo asi chinyongechi roga yaga twarira matu Kada nere ko ine nyang'ini nyang'ini ye bono buno mugaka kigire goteba nero yari kuyeka chinsaga ko yabe kiru chinsaga ichimenku ari guchikuna kigo chiari kubekuna amache ne chumbi chiati kupaka chiaika kere chiaikire kebugo kene kikiarenge gocha kubwa so mongina onchorero nga chiaire nyeni echitimori go chiriera rike imago chiaiyekwa igo mogocha go chirimambye gogo chirimambye na bugo kwarire chinyeni egento kende egente kenande gwate kakiarenge no ne yaru kworogyo wane ko orogyo ninki na go tona tegete ko gosomye orogyo ne enyang'ini ekero kende yateka gose ekegurwe kegiateka ona kere giatekire kiaro irorogyo ona kitwari gukarangire kibando ekibando mukuru kigituma orogyo bona twari gukarangire kibando na rutwari gukarangire kimena kiri kiabogene gotia karangiru kiabekiru mabugo koragera na bugo ngasa wasabo bukima bogore bogogera enyang'ini ngo yakayaringe paka chinyende lero yakayikiri chinyende gukiko gusurume gokuria na bogo wanja tari amaguta yarera akire ari maguta tarenge tarengoro ndatu gwatira ugono mwa umu abagaka sedeke birichoka yataka ndo mutu mukumu nchumurikiri bona kanto sanga monete wetera ndizi tv akero togenda tokosanga na kuregeria mange igoroje bintu byo mungina aringe gutumeka na gotebuna ebintu biro mugaka ari gutumeka kole ndasabono igotona tokoligere igoroje bintu biri omungina aringe gutumeka twarigero cyo kwibule igoroje nyang'ini kwigoro igoroje nyakaruga egatono twakwanire gesanda gati ebinde bingo togochikoligeria omato omungana wekara gutwara ubozi no tikoligeria ensio tochikoligeria gati ebintu biro musene kunubara gukora bakonto bantu maite gasi lakini kwende tokwira na sentoni yakaburu mwancho murigeria tosanga mange wetera ndizi tv obwansu bumugusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero
Kuna bale mangae mwana bwengu kakatebyo omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubuncholia bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine ayeno monya bw'ikianga kya mitumba kirie ky'abana na boiga abantu abanene na nigo tagitego kinyora gika kyange bono mama Tefi Mitumba Bells niga gokereirie sabari entambe na koguchiretera goikagisieri na munwa kuna bono we have advanced data than mesigo tu what last time tubate mesigo ya 60 kgs household roomage tubate chi men cotton pants t-shirt socks jabol tubate mesigo ya Canada ni mesigo ende ya koru China different types utariri imiyumu chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room namba yemo amuno namba ibire na boigo nyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili akesi mibono na kubeke oda yao kwa advice story customer cheto on which bill baguchaka na barogu especially abageni bali baguchochaka biashara kutomatole mizigo no yango chi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo tubwate customers from all those sides. Mama Tefi Mitumba Bells enyorere chianga cha mitumba asiri guriense na boigo asigi kakyange Ndizi TV ubwansu bw'umugusi omwana bwembe bakatebyo omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete ngalero kuna bale mangaye Monchu muligire bono na ndi tore na sentunde ya kabere tonte kusangana gukwana mange ntubwati yarake ndeyonse ebintu ngora uicha tokosomye muligo Ndizi TV umanyana ki yento getenki yarenga wakare egasi yegente kengari kieke igontori chinga chito ngora kokosomi ngora mbako umanyana ki bintu mbi yarengo ebyare gokore gasi yegana iga igono gendera gotubwati ntwate bana astoko mochano watiri bagari yabene kunyara gotogorora aso guturikera ujumbe nimatu buni ngane gendrete koleta liberera mona buisiko abantu muri nyobo motengerete bonyo buri muri ure Nyakaruga nimate mwiburi sana ngatona Nyakaruga abagaka bagote yabuna twaligereria Sunday ga abandi bagote tari bagaka aboka nanyara bagaka banda Sunday bagote Nyakaruga ni yoko gachobuzi abandi bandi Nyakaruga ni yoko obokima bona tima itina aso umanyibwa no boyime na bali moko gerege sumate kama nganeke gusi Nyakaruga ninki na bokoli ko jumbe nsema ya Facebook gabo tumangoli ichiburi yao Nyakaruga egasi Nyakaruga ninki yarenge abagaka bantebiri gaigana ki yoko gachobuzi abagaka bande no konera kontena gi yaye goyarenge yokuruga ono kwamerania konkoro korende ntomanya soime ntoligia bagaka wana ende batumanya ki Nyakaruge round ndeto go sentundende ntonyirige Nyakaruge torena ubusi ariko gacha taranyirwa ngi ariko kali mangana abaka kutirana sentunde ya kabira ntwate nyangeni ni echingeni korende egentongere go mugaka kwa machi kwante bya karatwara ko karatwando mutumukake ngunyukiare ngama abantu ngosanga barengo zikiri mutara kwa wakaye siko gocha ora ngereza ngama ngana agantaka tunaga kombe de korokyo mugusi ekere abagaka baikaransira amo abate gori akaraka kera abagaka baikaransira amo yesana amadwa na akabekirwe nyonge mutujiko koro kichinkore n'abagaka bari gusanga lakini nyuma ekere batarayikira chinkore ko bari abange mo n'amaruga akabekirwe agantaka muroche mbwate koko igo bari gusibania tariko umuntu ariko gwakaye buna kwaboria umugaria igo bari gusibania amaruwa itu ariko rukama rurero mukuru kebusa mwasarie kebusi igo bari gusibania ko nasiba ntwe bona nyungu tara marumo ko yoka
ya mbebusa mugo yero ila tu ariko yero kama ruwa bukare igo bari gusibani na marwa ya tujiko kwera samuna aringe kwengo ya garaba marwa yabo nande kanzo twenga marwa ya umusiana kina kya marwa renge kwa na buno mu na ari gusiye memera ajiko ba marwa na ro no bwato mu na kwanga maru ntogote biguna aringe gusikwa musiku ari gusikwa egere bwoine kubwa beke noko bwakarangu chinkara ainto chiko gosonya chinkara ijamne kwengo jajiko ba marwa obina tana chinkara na chatige chinkara na ngo gire cyari gwasa sana amaruka go chaka ari kurukuri buti inki karate abaswa ngo bari chinkara ngo bari chinkara abaswa mono sana no nyembo no rere sekere ko gende busungaria na rura ko ngo itayiga muga kundo jikarangite iga na rura njo muswa tya koner chinkara tauni aria watabengete ndo agubi masiringi 30 bago chiri buya sana wa no nyina abantu babone ko ramba maitenga chikarangi ndikia ninge ngwansa chire nje chinkara ko kanta kambwa ta ko ko twari gusibani raundi iga to gukora nande twachaka no nyina mabere kere to kuma bwa ari kuruguru obori no rena abaisha ko twarure geti ikolisia na kutware ko bikirwa mabere ichire twasibania dari bone kerera mu rwira akire kuri umuntu akwe ko mbikiya bono giakire none kiya gusireke tu ari gusibani raundi to gukora nandi twachaka nande egento kende ndamendere gabo ekera marwa ya bekwe nyonga yire abasaba kisangi bane nabarangi baje injo monyene nkobekero nanya siora na umotera kabisa popopopopo bari gelinga kweli amarwa ari mbiya biyale no ntwara ngwe kaganyenge nekaganyingia tari ototegire basi igo ikayo monyene kwa barangari oraranyu ko monyene ndanywa nesiore aya kabere na yari wono mukisangiona akanyongo getarao round onbyo mwancho mulge narayo tubwate binta ibinde birandi tubwate bintu mbali tinda manyana ndoche bono chinkore chibaka ngata to kobeka ene yororo kigwe tobeke totore go ngakia gento kirikia re gokora tobeke iga ono mwanju mulirie kinege tagato kenega to tone kino ebuse ya kabikirwe ekere ya kabikirwe bakaka baikara site raundi abo bakabwatire chinkore bone irio chiaba chine ngake aba bintu by'umugaka bya kwanta ko barogoro bone senye kere kyo munina toitiriyo munina yes bia mono abo tigamu na cheiga ekero amaru umuyika amatuta ari kunywa obyo buna saizi abantu bakonywa mari babaira igo umuyika ore koba ore special mugaka otebyo munginoye orosi amarwa ekera arosiri umuyika ucha ose mugaka natete ko otebana kurangiria abakisangi bachikomana osikende ose basamoire ndagire echo ire gwikarangiria bamate ekero bagocha igo bagocha obakaribisa urari ntorore ibirogo bare gwikaransa abakisangi bae amarwaya chinkore moro chinyenge ne chintambe njibwate sababu ekera bagaka beta 9 round iga kero mugaka gare gocha norokorerwae robekire emoti na utara ingeriti moiga orokorero leime bono narugo akorusia obeka orokore ruo mugaka na ruo toje toba trosi ga mutosabeli baga serikali ya Kenya etoe rais permit toreta maruga ikera amarua ebusa ne kanire lakini torosi amaru to bade na amaru to koros na maina bone ye na bokumusa kurugari no ikaransta mu ikaranste raundiga umungina ekera retra mache amacha amuriro gesandankira dawa brandis amacha ari agotogota togotire eginte kina kibago taoreria rochingi bata kanguruga bata kanguruga tega mwanjo mulgeri nda turigere ntega yaka bata kanguruga tega utaoria oreta amache naende babwata amaskani buna abaganda abangina babuganda maete bakobeka marunse nago kwani ora 10 ngikiaba amaskani tali abande gochiari Somalia bara wake bom
lakini ntobabundisa abang'ina baito abasubati bagokina batwara amasikani buna abang'ina baigekoro karetera amache akoumora goika abekeri irunse atugame kabisa atugame aumore omanya agakora kakabekira akwaga kakenge nakabang'ina abu bari babegete getinge bakoreta amache oakemboto mara kabere mukogenda so chinkorechi nechiabang'ina chinkore chinyenge nechiabang'ina chibona abaga baikarasta egetingo mwanjo ngorigeria ngani koboringa getinga ngentoki omugaka timanyetinga ntokere egetinge ndoborokere ngoborokitore nakigarogora somugaka ese chinyangi enyomberi nebwate chinyangi na chiarekoba akigeberere borogara so ekero twakorera marwaya ngocha turese kirandi ebirandi ebi mbiarenga ina mbali naende ebinde ne tamusi omogusi naende ebinde biarenge ese tokobekera endagera yaito etamusi eye okuneke byabya nabekoba kobegete ene yerongori oji muno monene kobegete erongori naende ugatuba byeiga nabegokora nonye amatuka atatu ere mulero ene tamusi omugusi erongori yare kobogori oche igora ekirandi nkera ekento akebwata sei amabere mwari kunywera abere baba begete ekyo neki amabere naende ekenege kake rero mumurira chindemero amariogo mpaka asaririe ebintu ebimbiri kwama akebwatora koraiga okorego omanya kontera amabere amakombi aru na kuna pro cheka kombe bona naende osiba omanya gokwa rero osibe omwana takobwata akonyaitera obwanja nimbwarenga okare omanya gochekero giatekire abagusingo sona barenge ekera ngosonukere ngokorera ukiarenge ripea ekero giatekire ekegesonire eusi abasoni mbarengo bare kubarerera kono kubarera ekero giatekire iko bono ngekonyara goitera mabere ngegoitera mwacho muri kerani ngosonukia renge tari bwo tweka bigosonu na janga kerani ngosonukia no ene gesanda uri gesande ke kiatekire ngosonukia renge bya kiagenderera aroje na gesonde bya ne usieyu iko ngegoitera iko kira ndongi awate lipea kire ndongi awate elipea omaye ko gosonire mwacho muri kere Biamono. Omaye koraka. Umungine kerari guchi mugondo kwaga. Abangina baito barenga bakongo kabisa. Nabakobereka abana babiri batatabu. Omugaka gakarege saratari ndete nibo ogenda kwagobori. Ekirandi eke nakiare kubekera omwana erongori eburukanira amabere kosa amabere aburukanira amanyinga onya kwa omwana onya kobuchecha mwana gagenderete kuria marabaga alisa njagwe koroswa naenda akarongori nkaro oyirerie marwaire tarengo amabare ande akombora n'obori nga eburi ende kare ko omwana ngege kombe kire kombe ngi akabeiro ege kombe no koboko amakoko aria to chikwagare ngenjagwa narari ndi kwebulungo saiga namara barioka namara orete ngori eigo uyo umura guchia ayo umeira bono wekero omwana ngintu wekero kero ogo chikwanga kunywa igakonya kuyeburuga nege chara ke igonya kuyeburuga igo omwana ngo omusa kakorere ngori eria omwana wa yanalura na ndumuntu ngenda kwa genja ege kombe yo no koboko kwa kabe magungura serebani tugutu kiaga toto ne no mate ngende magunguru serebani tugutu Tegayo digo se kale ya banjari neke umuntu nabare kurwara obwatania maino osinukuragera kare abagusimba abwate binde bimoko beka mwababekera registro wabeka mwamuragererie mepira oyo no ro mupira ole ko kubwenia
abantu baitekera barwarire kabisa igo omonto akobwatwa chimioro gose omwana oria omokabaro wangire koragera gakobwatwa wangire konywa eriogo gakobwatwa amagoro na amagoko omanya kobwatwa chimioro gende kiabekuga chiatichwa otebu na chora gose go okomumeka omonwa gose okwe omonto nabo konyora kwa igwire omonu embeo yaborire eriogo riasoa mono so eke ekirandi kere kieng'enche enene ase omogusi ya sana ntwabwate bori ebirandi ebikare ebirandi ebi mbiri byaito ebi ebyabamate baito abanyamato n'abamanyi abanyamato n'abamanyi lakini nende ekiaera abantu bagochaga gosoma guse eburie yaito ya Mwanyagetinge nguru bari chinsemo wao nabo na intuto ondagocha nekemo twakibekaga kira abanyamato batoretera nekende nkirega abamanyi batoretera ekiabo nonye kiansire komera emyaka bagatutigira kare ntwabwate kome kibwate mubwata ntwabwate CPC yansire kugenderera bia ngorikiere ekegusi gito na kikiarenge ekena abana ba CPC barosia bagatoroserie ende bagatoreteraga seburiga mochu murigire bono tanto kosanga monaye tokanetero nayo manyamanga nayo bono tanto kosanga ikagarto buno kanda ko tobwatia ni matebuna egentongero konya wesomia naye buno mwana buno moibori kegusigeto giasire ebinte binge biasire egiakogera toimukirige tambo kero ikaga iga ase Mwanyagetinge Heritage Museum egotoka imeyamanga ase county ya Nyamira asa bwate binte byegekoro bagotosome igona mangana mangara na manena aro kolende etokonya kuligereria ekemase kende uri otanyari bagari goika na otogendete kogosome kokoranyari baga tara osomi gugwerore nayo bikuna munango bikuna iga tonya kolengana kina kiata yukuna gentukiri toteba enyangani nja bwato goto totongorega nimaite mari babona kyo goto kubona nyangani ya bwate otokona gajeneri okubwate rusi ono mu bwato enyangani nja bwato mu bwato goto nere yare koros chingeni as ebino biganda to kosoko mugaka andake to turarigeria bigentonkera Rojo begeta pakama gena imetari mangana yangoko ya tabwenre tiabo okay yangansire igo mwaka umurari ominto umugusi oikare kobeka engoko nyumba engoko oikayare kobera nyumba egesera no kiare kobera nyumba noroje egesera egesera tiracha nere chitaika ibere isato eche goigago komenta amagena ya chingoko chiarero njibwati maskani na bego taja yate na kitu abekere tayo abere iga toroje ekige korukwegesera no engoko yahito yare kobeka amagena bono toirane esendagera yo mugusi obori igo bware kusimekwa bwama bunege gendeke omute gokoro kuchimboba chimboba njiabwate sababu chimboba ekero kwagesira obori n'omuyo chigotigara chia emeterie gotigara ekoro kuchimboba chimboba echi na chiare kutumeka chiarosie ke neke munu kiri kwarari na chichi chikorosi biyebia abantu mari bamanyete korosi biyebia ekero bagesira obori obu banekeire sorwamboro rweito igo bare kora ase gento gekoro kwekige ekige na bori bweito bwagusimbwa bwate magena nonye ekiara mbware kwanekerunse igo bware kwanekeruneri chambe lito likoro kurwambo bwacha bwaurwa obori bwaurubia bia bwamaya gosongwa negente gekoro koroteru basonga bia barusia ama echafu eliae obori bwatigara ubia kabisa obori bwatigara ekonu yatumeka kwa ana amaemba nare ngororo ekonu nere no mote bwo swaga noroyo toswaga mugena na obo amaemba kako bekwa no omonto ocho swaga bia kabisa amaemba arwa ebinto biri amaemba na araya ose korore bitembire birega
kaeta murari umurekire kabisa ebintu ebi bikubwata amaembaya ose koruga igo bigwanza kubura omunwa so omuntu ocho oswaga osonga noroteru obori bwamaya kosoka biya kabisa tokara muto murari asini ati no inga ruoro ngakirwa kicha paka chinguru chia boraiga na no mwana gukina bono nabo uringa ekige ketwaro kekige nabo kiare korosi buga kiabaiga no rwambo no rorochari ekige kiare korosi kuno mogaka kere kiarosi kuno mogaka esike ye ng'ombe nero yaringe koretwa yaome kigeke bono omongi no gokeoma ekera omire kigeke kabisa beka kioma nari bono kigucha kuhura obori ekere aretire sikeri yaomire orwambo rekere rwomire na rubono rugocha gokoreki rugocha gusunga obori na kwera sikeye nje ari kuruga ige chikoba naende nga yajire koba gusekero kinde mabura gusecha na bekire teo ande oisikorigerie kigeke gebwate gento getiga kinge chimbaru mwiso kinge ninge soga kibitege chimbaru gate ekero okoro bori igo kebeka amagoroma imbori bono no gwekumbera gocha kwa bugata chinzanyi kwa buhurira ororo bono bwabongororoka semo yomongi nakire baroro chitokero sere chimbaru eji asoko bori bokore pero kene ngore gumoro muntu kagoteba nga orora jinkora egende kene kuora timbaza gukora ngokubwata ngore magokume nabo kiegochega ekara kwisikina bokereiga bonekere gwachirega eke bono nkera omwe bono gekomukia beke ekego koma kulie nario bali botaite ko chime bono kwa bugwate iga gwichoraga rusanyi kwa buhurira iga bweta bwinze no gosaga gobegeto rwambo roria asa bweta gogoche ona akunya kugogusikunuse gokonya kuhura buhurira roiga gokonya gwiteka okay amangana na mangara anto kunyara gukora ntugwante kurigera ibintu binde lakini kuri ndasengiye chinsa entora akora umungina ntubwatorogena ntubwatensio chinsa chiabutukire tagete umugakanya kundi bibiria ndiroro akabenguru richwanda togoje ntunde yakabire asumurubiri kubwate bibiri ndirari tukwane ribiria tukwane rorogena tukwane rensio ntarakwane ibintu nebinge biri kukiga tarakwane omonyoncho ibintu nebinge tuwense ntunde yakabire tusanga manga singe cyo chinsa chito chiabutukire asere tukuria rombi yemo naso gusanga mo na intwe nagokira umugaka nagokira mbiro naso gutumanya mange George Nyakundi uno moteri ni bwanse mimi tumeshukuru sana ngana muri George nsede kaya mbia mono barari baitu ba DCTV ne promotion mogendrete ko kwa gochenga omugusi abagusi mbabwate binte byagoja gojoro chichindagira twale gutumia nchi are koleta marwaire abakonyora abantu umuntu are komenye myaka 120 era abantu kogenda ujali kwa betwe sindani kuruga esindani ina inde yaleto buruire bumonde wanyora muntu nonye goike myaka 50 tali goika tigatwiranere chingike kero cheito cheke gusi inde gose nyasaye natokonye engoro ya itato konye tomente miaka so asense yaito yake gima asante sana wono mentenga nalimo siro mogaka inse sekondi sana komenta na yuga nare bateria nga umugusiyo ndo ryo ituturigirite kurwari siko ntobwate challenge no nyamuro chega tobwate ibintu biga n'ikibesa tugutumika buna bono ntoje togende iguja ntoje togende marani mata se umutosa kawa ntoje togende asotenya itire to mosomo aina magutaga ni rito gutumia undi bwese uturucyo mwanju murigereria kora araga gusira konde nkore goche se kiumbi kya mwanya gitinge ntukwariganetie nabo gutusiragira tusomye mu gusiyo asante sana mbia mono mwanju murigere buna singe nchebiro tigambuterera bo muroberi aseri tukuria rero tawakire mbia mono asogo charago tengera chingekero cyo mu gusigo tera DCTV nimatera kwa manyira manga wa semiria mange nabono kugana kanuna sense ntunde ko bwatia ndosanga na kuwana mange enseme no ne chingiti chiro sana nchiro chingenda senchiro ayo ntorigere na gokoro ke una matuka kogenda wetera DCTV tera nenkruko Vincent Onyancha mbia mono otegereria